Уый хыгъд фарон нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитет сӕххӕст кодта уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты федералон программӕйы домӕнтӕ. Проект адӕмӕн радта куысты ног бынӕттӕ. Амалхъомдзинад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты райрӕзтӕн комитеты кусынц сӕрмагонд программӕтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр домӕн у уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ саразын. Цӕмӕй ма иу хатт адӕмы сӕ фадӕттимӕ базонгӕ кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Платы Альбинӕйы, уый у нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ мын ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр кӕй бамбарын кӕндзӕн, уый. Альбинӕ, дӕ изӕр хорз, ӕгайтдӕр ма нӕм саккаг кодтай абон. Изӕр хорз, Феликс. Альбина, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, ома мӕнӕ цы статистикӕйы тыххӕй загътон чысыл раздӕр, ивгъуыд къуыри фӕфылдӕр ис ӕгуыст адӕм нӕ республикӕйы. Къуыри кой дзы нӕй, ног аз райдыдта ӕмӕ хё агъоммӕ. Фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы ӕгуыст адӕмы нымӕц цӕгӕйдӕр фӕфылдӕр. Афӕдзы райдайӕны уыдысты 7 000-мӕ ӕввахс. Фыццаг апрельмӕ та сӕ нымӕц 9 000-ӕй фӕфылдӕр. Уый фӕдыл цы тынггонд коэффициент сбӕрӕг кӕнӕм, уый цӕгӕйдӕр фӕбӕрзонддӕр. Хъыгагӕн, куыд загътай, афтӕмӕй нӕ республикӕйы кусӕн бынӕттӕ фаг кӕй не сты, уый ног хабар нӕу. Ӕмӕ бонӕй-бонмӕ кусӕн бынӕттӕ фылдӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ къаддӕр дӕр нӕ фесты. Абон ма 1000 кусӕн бынаты нӕ бон ис сбӕрӕг кӕнын куыстчиагур уыдонӕн. Фӕлӕ куыд загътай, афтӕмӕй мызд фылдӕр хъуаг у. 12 000-ӕй фылдӕр нӕ хизы фылдӕр хатты. Мӕ уыцы дӕсныйӕдтӕм никӕй фӕнды, нӕ? Цӕуын Зын куыст никӕй фӕнды. Кабинеты та уыйас нӕй, цас адӕм цы агуры, уыйас. Ӕмӕ фаронимӕ абаргӕйӕ та куыд у, уӕддӕр фӕкъаддӕр и ӕгуыст адӕмы нымӕц ӕви фӕфылдӕр и? Райсӕм фароны аз ма ацы аз. Фӕфылдӕр. Фӕфылдӕр. Ӕмӕ, ӕмӕ, ӕмӕ... Зынгӕ ӕви тынг фӕфылдӕр мын афтӕ? Ну, 10 процентӕй фылдӕр нӕ. 10 процентӕй фылдӕр нӕ. Фыццаг квартал нымайгӕйӕ. Ӕгуыст адӕмы нымӕц фылдӕр фӕци ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл. Цалынмӕ куыст агурынц ӕгуыст адӕм, уӕдмӕ сын паддзахадӕй цӕуы ӕххуыс ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ уыцы ӕххуыс зынгӕ фӕфылдӕр ног азы хӕрынмӕ. Ног азы агъоммӕ къаддӕр ӕххуысы бӕрц уыди 850 сомы. Ног азӕй фӕстӕмӕ та сси мины ӕрдӕг. Уый зынгӕ у. Зынгӕ 2 хатты фылдӕр. Йӕ фылдӕр бӕрц уыди 5100 сомы хъуаг. Ныр та сси 8000. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл фылдӕр адӕм се ргом здахынц куыст ифтонг кӕнын комитетмӕ. Фылдӕр нӕм цӕуынц, ӕмӕ хиойы тыххӕй ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Альбина, мӕнмӕ ӕгуыст адӕймаг дӕн. Цавӕр гӕххӕтт хъуамӕ сӕмбырд кӕнон, цӕмӕй уӕм ӕрбацӕуон ӕмӕ цӕмӕй мын уыцы хыгъдмӕ цӕмӕй бафыссат? Ӕнӕмӕнг гӕххӕттӕ цавӕртӕ сты? Ӕнӕмӕнг гӕххӕтт фыццаджыдӕр у паспорт, дыццӕджы кусын чиныг, уырыссагау трудовая книжка. Стӕй алкӕмӕн дӕр ис цыдӕр ахуырдзинад. Ӕмӕ иу ахуырдзинады фӕстӕ цы документ райста, диплом уа, свидетельство уа, хёйдон хёй хъуамӕ нӕм ӕрбацӕуой. Мӕнӕ афӕдзы райдианӕй куы райсӕм, уӕд тенденци куыд у, уӕддӕр ӕвзӕрдӕм у ӕви хуыздӕрырдӕм, ома мӕнӕ ӕгуыст адӕмы нымӕц? Фылдӕр кӕны. Фылдӕр кӕны, нӕ? Хорз. Ӕндӕр регионты тыххӕй мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ цыбырӕй мын дзуапп ратт, ома мӕнӕ ӕндӕр регионтӕм фадат ис ацӕуӕн мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй кӕнӕ Цӕгат Ирыстонӕй кусынмӕ, стӕй махмӕ дӕр бацӕуынц, уый тыххӕй исты зоныс, мыййаг? Куысты бынӕттӕ нӕ бон у раттын, ӕндӕр регионтӕй нӕм чи рбацӕуы, уыдонӕн? Ахӕм гӕнӕн ис, стӕй Уӕрӕсейы мидӕг ис ахӕм ног портал хуыйны интернеты «Работа в России». Ӕмӕ хёй сбӕрӕг кодтой, цӕмӕй Мӕ гӕсгӕ бахатыр кӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уый цымыдисаг уыдзӕни. Работа в России. Работа в России. Ӕмӕ дзы пайда кӕнӕн ис, адӕймаг зӕрдӕ куы уа куыст ссарын ӕрмӕстдӕр нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бӕсты дӕр. Бирӕ кусӕн фадӕттӕ дзы ис, равзарӕн дзы ис. Ӕмӕ дзы бирӕ адӕм пайда кӕнынц. Цал адӕймаджы ныртӕккӕ бадынц ӕгуыстӕй Цӕгат Ирыстоны мӕн афтӕ нымӕцӕй йӕ куы райсӕм, уӕд? Махмӕ дзы чи рбацыди ӕмӕ мах кӕй сбӕрӕг кодтам, уыдон се ппӕт не сты. Фӕлӕ уыдонӕй йеддӕмӕ фылдӕр мах бон фенын нӕу. Ӕмӕ махмӕ чи рбацыди, уыцы ӕгуыст адӕмӕн сӕ бӕрц у ӕртӕккӕ гыццыл 9000-ӕй гыццыл фылдӕр. Куысты бынӕтты тыххӕй загътай мин, мин бӕрц сты, ӕвӕццӕгӕн. Минмӕ бахс. Зӕгъӕм, йе пенсиисӕг адӕймаджы куыстӕй арвыстой, йӕ бон у фиддонтӕ исынӕн исты курдиат бадӕттын? Нӕу, нӕу. Пенси куы иса, уӕд ӕрмӕстдӕр у йӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ нӕ бон ын уыдзӕн баххуыс кӕнын ног специальность Дӕсныйад. Дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Мах комитеты. Уый мӕнӕ предпенсионный кӕй фӕзӕгъынц. На пенси чи исы, уый. Ага. Предпенсионный. Предпенсионный та уый ӕндӕр программа у. Тынг раст. Предпенсионертӕ сты пенсимӕ фӕстӕдӕр чи рацӕудзӕн, мӕнӕ фӕстаг хъуыддӕгты пенсионный реформӕйы фӕстӕ, хиодон. Хъӕуы сӕ фондз азӕй къаддӕр, цӕмӕй пенсимӕ рацӕуой. Хёсы адӕмы кой кӕнӕм ӕртӕккӕ. Ӕмӕ хёсы адӕмӕн ис ӕртӕккӕ ног фӕрӕзтӕ. Мӕнӕ цы ӕххуысы кой кодтам ӕгуыст адӕймагӕн, ахӕм ӕгуыст адӕймаг предпенсионер куы уа, уӕд хёсы бӕрц у 211 200 фылдӕр. Уымӕ йеддӕмӕ ма националон проект «Демографи» мидӕг ис гӕнӕн арвитын хёсы адӕмы профессионалон ахуырмӕ ӕртӕ мӕйы онг. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ног професси, ног Ног професси райсдзӕн, ног дӕсныйад райсдзӕн, сахуыр кӕндзӕни ног дӕсныйад. Ма уый кӕдӕм арвитын уӕ бон у, кӕдӕм арвитын? Нӕхи, нӕхи образовал нӕхи училищеты мидӕг, нӕхи университетты мидӕг гӕнӕн ис ӕмӕ баныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ уыцы курсытӕ уыдзӕн фадат. Мӕнӕ федералон программӕ уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын, фарон ивгъуыд азы цы куыст бакодтат, уый тыххӕй дӕ бон исты статистикӕ радзурын нын у, цал ӕхцайы фӕрӕзтӕ уын цал цас радих кодтой, стӕй мӕнӕ ацы азимӕ дӕр абаргӕйӕ, ацы аз исты амалхъом адӕмӕн алы къабӕзтӕй, медицинӕ уа, ома фӕкӕсдзыстут хуымӕтӕг адӕммӕ мӕнӕ. Хуымӕтӕг нӕ, фӕлӕ амалхъом адӕммӕ, стӕй амалхъом. Амалхъом адӕммӕ, уыдонӕн исты фӕкаст сӕм цӕудзӕни? Фыццаджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ предпенсионерты кой кӕй скодтам, уыдоны тыххӕй тагъд рӕстӕджы нӕ бон уыдзӕн арвитын ахуырмӕ хӕринаг чи кӕны, уыдон, компьютерыл кусджыты, адджынтӕ чи аразы, адджинӕгтӕ чи аразы, уыдон, дохтырты, дохтырты, социалон кусджыты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕ нымӕц уыдзӕн ӕртӕсӕдӕй фылдӕр. Тынг хорз, мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз. Уыцы хъуыддаг арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕртӕккӕ чи кусы, уыдон сӕ куыст сӕ куыстӕй ма фӕцух уой. Чи нӕ кусы, уыдон та куыст тагъддӕр куыд ссарой. Ӕмӕ сӕ пенсимӕ цалынмӕ цӕуой, уыцы рӕстӕг фӕфылдӕр и. Ӕмӕ сӕ бинонтӕ дарын сӕ бон куыд уа уыцы амалты фӕрцы. Ӕмӕ гӕсгӕ дзы исты рауайдзӕни, бантысӕд уын. Тынг ыл кусӕм, кусӕм уыцы хабарыл, агурӕм ахӕм адӕм. Куыд сӕ равзарут уыцы адӕмтӕ? Куыстдӕттӕг чи сты, уыдонимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, информаци уыдонмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ сбӕрӕг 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 кӕнынц уыдон кӕнынц сӕ куыстыты мидӕг. Ахӕм Мӕ информаци ӕрбарвитынц сымахмӕ. Стӕй уый фӕстӕ сӕм адӕмимӕ уже ныхас кӕнӕм, нӕхимӕ сӕ сразӕнгард кӕнӕм, рацӕут, нӕ бон у баххуыс кӕнын. Стӕй ма абон нӕм чи кӕсы, уыдонмӕ дӕр сидын, табуафси, кӕд ахӕм адӕм ис ӕмӕ сӕ зӕрды ис. Нӕ бахатыр кӕ, нӕ цыбыр рӕстӕг ма нын баззади, цыбырӕй ма зӕгъ, мӕнӕ электроцинк райсӕм ӕмӕ мӕнӕ уыцы кусджыты тыххӕй. Зонӕм ӕй, адӕмӕн куыст нӕй, фӕлӕ иуӕй-иуты суӕгъд кодтой сӕ куысты бынӕттӕй ӕви сӕхӕдӕг аздысты, уыдоны хъысмӕт та куыд уыдзӕни, цыбырӕй ма мын Ӕртӕккӕ сӕ зӕрдӕ кӕмӕн уыди, уыдонӕй йеддӕмӕ ничима рацыди электроцинкӕй. Сӕ фылдӕр хай ӕртӕккӕ ма сты кусджытӕ. Ӕмӕ майы мӕйы онг уыдзысты электроцинкы мидӕг. Суӕгъд уыдзысты ӕрмӕстдӕр сӕрдмӕ. Бӕлвырд ӕгуыст адӕмы нымӕц сӕ фӕрцы фӕфылдӕр уыдзысты иу минӕй фылдӕр. Ӕртӕккӕ дӕр семӕ куыст цӕуы. Электроцинкы мидӕг кусынц нӕ дыууӕ пункты ӕмӕ хьом бӕрӕг кӕнӕм, сӕ зӕрды цы и адӕмӕн дарддӕр. Цы домӕнтӕ сӕм ис ног куысты бынӕттӕм. Ӕмӕ сын нӕ бон цыдӕриддӕр у, хьомӕй сӕм кӕсӕм. Зӕрдиагӕй сын агурӕм ног. кусӕн бынӕттӕ. Ӕртӕккӕ сбӕрӕг кодтам иу ӕртӕ сӕдӕйы сӕдӕмӕ ӕввахс ног кусӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ мызд фылдӕр хъуаг у. Стыр бузныг, Альбина. Ахӕм бӕлвырд дзуаппытӕн кӕй радтай, тыххӕй дӕ тынг фӕбузныг стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ куыст фӕрнӕй кӕн. Ӕз мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, а изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Бузныг.